Padahal baru dicat tengah-tengahnya tuh teman-teman, merah ya. Patah deh ya. Ini udah terkelupas pembungkusnya. Ini mereng meroboh. Ini bekas truknya terguling di situ tuh, bekas olinya tuh. Pada panik. Mudah-mudahan segera diperbaiki teman-teman ya. Sayang banget ini sampai patah tengahnya gini. Bekas-bekasnya teman-teman. Motornya hancur bagian depannya. Ini sayurannya pada berjatuhan, ketimun. Kita tungguin ada kereta ini. Tuh kita lihat dari dekat teman-teman, palangnya lagi dikatrol karena miring mau roboh. Dan kulung tuh. Kelihatan kan lagi diperbaiki.
4 menit belum ada kereta lewat.